Iesu o le ola, e tutia le tofa manino. Whauli mai o maunga pea whafua o ni timunga. O loto le tutusa wala e onga le maua se iunga. O ai ele koe wana upu e se ina dia oe. Mana o ia le loto ai vai vai lo tino e. Sau sau i tao, ta eva eva nei o. Pe ta tino nofo, i le malia o si o loto. Aua nei e toe ma, salo salo funga. E te tali tonu pe a ta sosola i maunga. Le vave a ao, e ta whaoata. I tai ua moe i longata. Pe a whaasolo, ua pei o se ata o foliga i lonei agaga. Leai se mea o te mafaia, na o le iuga o lou fai. O lenei tala e matautia o le oti o te talia. Samoa lo'u atunuu pele ta te faanoanoa. Le pule tini ua salalau i le vasaloloa. Ua iloa ai e le lalolagi ua fesuisuia i Samoa. Talu ai o le fia poto ma le fia iloa. Samoa e, lo tafa lena, e le o le tino, a o le agaga. Afai e tumau, o le tagavai lena, o le atumau le manuia mo Samoa. Na tofia e le Atua Samoa ina ia pulea e matai. Aua o lona suafa ua vaelua i ai. Are you and your whānau fully immunised against measles? Measles is serious. It spreads fast and can cause severe illness. Your best protection is 2 doses of the measles vaccine. So, now's the time to check if you and your whānau have received both doses. If you haven't, it's not too late to catch up. Book your immunisation today. It's free for most people. Find out more at info.health.nz/measles. Ua le lava vai le whanau no whawhale le taimi o tuʻa. Manaomia se nofoaga e faafiafia ai le aiga atoa. Tapena le aiga atoa mo se tafaoga matautia i le Crystal Mountain. Ua matala nei le Mystery Mountain, o le hotele taaloga eseese mo le whanau. Taga'i ma le ofo i le Dinosaur Gully, tietie i le Express Train, ma matamata i le Animal Park, ma sau ane le Speed Gonzales Roller Coaster, ma aua ne i galo le Crystal Mine Museum. Matagofie le aso mo le aiga atoa. Le Crystal Mountain, 80 Candia Road, Swanson, Aukilani. Pe asiasi i le crystalmountain.co.nz. O se tala fiafia lenei mo i latou o lo o manaomia le vai esi, vai sasalapa ma le vai tamaligi mai le Samoa Herbs. Ua mafai nei ona faatau atu i le tatou ofisa a le TL Marketing i le Maota o Samoa i Magele. E na o le $20 le tau o le vai, ma e ave le faamuamua iā i latou e agai mai i le ofisa e totogi ma piki a latou vai. Mo nisi faamatalaga faafesootai ane ia le 021 200 5817 mo nisi faamatalaga i le tatou vaiesi, vai sasalapa ma le vai tamaligi. Radio Samoa. 105.3 Samoa. Ta leiloa fuafua lau upu ua uma taua. Po o le a le pogai ua e faapea mai ai. O fea lou faamaoni, o le alofa e tau i le oti. Talofa i ou manatu, o lea ua e tuia lou fatu. E manatua le amataga ia upu ma ou loimata. Na e fai mai e leai se iuga o la ta mafutaga. Ua e iloa nei le olaga, ma ua sui foi o lou agaga. O nei mau mea na ou manao i ai, ua lelea uma i le ala. Ia pese la ia. Silasila mai ai ia i nei mea ua ou fai. O lalo ifo le tuuga mau o te ta'u atu ua ou fo'i mai ai. Uma atu o si o'u ola, fasia i tai faitioga. Ae mo oe ou te le i faafiti, sa ou fai o mea silisili. Ofo alofa ma faatalofa ia te oe le atunuu pele Samoa i lenei taeao o le Aso Toonai, aso 20 o le masina lenei o Tesema. Toe 5 aso tatou tuvae i le Kerisimasi, faamanatuina o le soifua mai o le pepe o le faaolataga, o le tama o le filemu. Ioe. Faafetai i le Atua i lou alofa ma lou agalelei. Ua taitai mai le soifua auauna, le soifua tautua, le soifua galue o lou atunuu. Ua mafai ai ona matou toe penei ma laulua fesilafai i luma o lau afio, luma o le nuu, ae le o tua o le nuu. Fesilafai foi i pue o manu ae le o pue o mala. Faafetai i le Atua i lau polo faasoa i le soifua, i le mamalu o le atunuu mai mauga tetele seia oo i mauga iti, mai ona ao seia oo foi i ona iu. Faatumutumuga o le atunuu i le va nonofo o Samoa, i le Tafatolu aua paia ma mamalu faale-Malo, paia foi ma mamalu faale-atunuu, ae ia maualuga se viiga o le Atua e sii e ana auauna le paepaesina o le talalelei ma le aiga Sa Levi. Faatalofa ia te oe i lenei foi taeao fou, o le aso fou ua faaopoopo i le soifua galue o le atunuu, ia, a o se vaivaiga foi ma se faatauvaa o le auauna nei ua tatou toe feiloai ai. Ua sola futia o lena vaiaso, mai le Aso Gafua seia oo mai i le Aso Faraile, le aso ananafi. Ia, sa tatou feiloai ai i le gagaifo o faiva ma le manava o galuega ma le tuua o aoga a le fanau aemaise le atunuu galulue, a o punonou ma tapuai o tatou matua matutua i maota ma laoa, faapena foi ia le tapuaiga a le aufaigaluega totofi a le Atua ma faanonomanu mo i tatou. Aleluia. Faafetai i le Atua i lou agalelei ma lou le tauimasui ua e faatafatafa ai ni ao valevale, ua e faamoe foi i le peau lagavale, ia, a ua e malutia lo matou soifua ma le ola, ia, ma taitai mai ai i lenei taeao fou. Viia lava lou alofa ma lou agalelei le Tama. Ia, ona o i matou nei, o tagata amio paaa, a, ia, o upu e lalafo, ia faapena foi o matou mafaufauga e le tusa ma lou finagalo. Ia, ma matou taga foi e fai i lea taimi ma lea taimi. Ia, faatalofa atu la i le mamalu o le tatou atunuu ma le aufaafofoga, aemaise foi o tatou paaga totino i luga o le Radio Samoa i le tatou Facebook page, ia faapea foi ma le tatou YouTube channel, o lo o mafuta mai ai uso ma tuafafine, o uo ma e masani, e le gata i Niu Sila nei, le atu Pasefika i Samoa, Hawaii, Ausetalia, le Malo tele o Amerika, ia faapena foi i isi atunuu o le lalolagi, le atu Asia ma le atu Eropa, lea o lo o faapalapala ma pisipisia mai ai i le vali lanu uliuli le igoa o Samoa. Oh. Ae ua le popole, lea ua ou faalogologo atu i le vaiaso na se i mavae atu nei, ia, ua tapena le Malo ina ia faia lipoti e mafai ai ona aveese ia le maka uliuli lena o lo o i ai i luga o le igoa o Samoa. Saunoa foi le Afioga i le Alii Palemia, e le o tupe, ae o le tauleleia o le igoa o Samoa i le lalolagi ma le tilotilo mai o atunuu ma taitai o isi atunuu o Malo tetele. A o Samoa, o lo o avea ma faataitaiga lelei i le atu Pasefika ma ana pulega a Malo. Ioe. Faatalofa la ia te oe, la outou auauna masani, le ia Taua Savea, le uluai alii, Peseta Tamalelagi, Seiuli, Mulitalo, Al Harrington Tumanuvao Lavea. Ia, ua tatou toe feiloai foi i le tanoaava i lenei Aso Toonai. Avamua le Atua, taute se ipu, momoli ipu o le taeao, ia, aua le faafogafoga tapuai mai a le atunuu. Ia e te tago lava oe ia ligiligi lau ipu pei o la e faataitai o la e te saofai i le alofisa. Ia, po o le faataitai lava i le mea la, lau ava lea le Atua, faafetai i lou agalelei ua e alofa mai, ia ma taitai mai lo matou ola i lenei taeao fou, le aso fou ua faaopoopo i aso o lo matou ola le aoga. Matou nei o lo o taua o le fanau a le Atua ma tagata kerisiano, a o le matua paaa o amio a tagata. E le gata foi i lena, e sao ai le tala a si o matou tama, fai mai Lavea, o tatou e le ni tagata kerisiano, na o ni tagata foi lele faafoliga e o i le lotu. Ia ona toe mai foi lea, toe fai lenei ma lena. Faatalofa i tama ma tina matutua i maota ma laoa, e le mafai ona aluloa, e afe atu lava ia te outou e aumai la outou faamanuiaga. Ia ma faatalofa ma ofo alofa ia te oe, le tama ma le tina matua, o outou o ni faamanuiaga i totonu o aiga, o outou o siliaga, ioe, e fesili ai ia muli mai, ia mua mai. Ia, ae o le sosia ma le agavaa ma le tomai, ia, o lo o ia te outou e mafai ai ona faamatalatala ma tala ia, ia vavau talatalagata i alo ma fanau o le, o le aiga. Ah, ma tau i ai lea mea o le tou aiga. O mea ia e tau o mea o lagi soifua. O mea patino ma mea moni i le gafa taoto o lo outou aiga. E maua uma i le toeaina ma le olomatua lea pe a e toaga e fai latou feau ma e fesilisili i ai. Ia lena. Taute se ipu, taumafa se ava, o lea ua avamua le Atua ina ua tatou feiloai ma laulua fesilafai i lenei taeao. Faatalofa foi i le alofisa o Tumua ma Pule, ma Aiga ma Tapaau, i ina i le, i le Maota ma le malae o Tuisamau. Susuga Fata Tali, ia, malo le soifua manuia, po o le susuga foi Taliaoa, ia, le tofa ia Namulauulu, Faleafaga Haua'i Lavea ma outou uma lava le mamalu o le saofaiga i le alofisa o Tumua ma Pule i ina i le maketi a Aliki i Fugalei. Ia, po o Taufusi foi, faatalofa atu. O Toleapai Asilusi, talofa, Sione, malo le soifua manuia, watching you from Sydney, Australia. Peter Lam Sam, talofa lava. Jacinta Peters, watching you from Anchorage in Alaska. Ia, e le gata i lea. O Senivao Tolovaa, talofa lava, watching you from Brisbane, Australia. Vai. E ona fai si tuai laitiiti mai o le tatou polokalame. Ia ma toe kaukamuka foi lea ia le tatou masini. Ia lea la faafetai i le Atua, lea ua mafai ona outou silasila mai, ae ou te le vaai atu ia te outou. A ua manaia foi lenei Aso Toonai, susulu ma atagofie le la, ia ma lagona ai le mafanafana o le tau lena a matou i Aukilani nei, i le Aso Toonai, o lea ua toe 25 minute ona tale o le itula e 2. Ou te le iloa po o le a le tala o le tau, a o le a le aso, o le a le itula ma le taimi o lo o i ai outou i Alaska. Ia, ou te iloa lava foi po o le, o le aso Faraile lenei ia outou, taualuga i ai tiute ma faiva alofilima o lenei foi vaiaso ma galuega sa feagai ai. Fai mai Siivale Pasesa, Always watching you, Savea, and your wonderful program. So God bless you, watching you from Long Beach, California. Ia, sa masani ona ou asiasi atu i Long Beach, California i le tele o tausaga ua mavae, ma asi atu nai o grandparents, Lavea Ailama ma Mary Saini Tumanuvao Ailama. Sa nonofo i nā i Compton. Ioe. Ia, ae sa i ai foi latou Redondo Beach, ioe. Sa masani ona i ai le fale i ina o le matou aiga ma nai ou matua matutua. Ou te afe atu i ai. Ae manatua la aso ia. Ua malaga atu o matou matua, le tinā matua ia Mary Saini, grandma, ia and grandpa Lavea Tumanuvao Ailama. O atu nei i o, ia, e le masani le fanau a le tuafafine o le matou tama i le tausiga foi lea ma, ma matutua lava. A ou asiasi atu la, ia, e vaavaai la le fanau teine a lou aunty, o sii i le loomatua agai i le bath, e fou le latou vaai. Mai ua ka fifi. O mea ia la ia sa fai e tagata nei, e matou nei le fanau i Samoa a o soifua nei i Samoa. E tutū ma vaavaai, faataele atoa, tulou le faafofoga mai a le atunuu. Ia o matou tinā matutua ma o matou tamā matutua. Ua oo i luga ua pasi mai ma le tai 80 tausaga le matutua. Solo, o mata, faataele lelei, solo, fai o latou laei. E tutū ia fanau teine nei a lou aunty ma matamata. A ua alu ese la, ona o ane lea fesili ai, Mom, oh my goodness, we've never seen anything like this. Ae fai atu ai lou aunty, ia, o mea na e fai e le aualii ia i Samoa. Fanau a uncle i Samoa, o latou nei e palua toeaiina ma olomatua. Omai laia solo faalelei. Ae matamata le au tamaitai. They were amazed. Tuaiofo lava i le ituaiga tamaitiiti e ola i Samoa ma ola latalata i ona matua, i ona grandparents. E le popole i se mea po o a mea e papai ai lima ae ia matua mamā lelei le tino. Ia na uma lea aumai, ua solo ia mago le lauao, ia ae ua seluselu, seluselu le lauao ina ia faamataa foi lele ma faamatala le lauulu. Si o matou talofa e i nai o matou grandparents. E le mafai ona galo foliga o nei tagata. Ae i ai foi taimi e te nofonofo ai na oe ma e tilotilo i ata o toeaiina ma olomatua lenei, e te lagona lava E te lagona lelei lava le pai mai o le agaga o le toeaina ma le olomatua. They are somewhere around you in that sacred space. Le tamai taimi lea ma le nofoaga lea e te nofonofo ai, a lea e tilotilo ma e vaavaai atu i le ata. And you smile as well because o la e tilotilo atu i le ata, pei o la e ata ma talanoa mai ia le ata. Le ata foi lea ua uma ona frame o le toeaina ma le olomatua ma faatu i totonu o le sitting room. That's how you can feel these people are not far away from you. Le ala foi la lena e talitonu ai tele i tatou. Pe oti le tagata, pe valaau i ai le Atua ma faamanava ana galuega, a o le agaga, e alu lava ma sau ma asiasi mai. E asiasi mai i taimi lelei, e asiasi mai i taimi ua faaletonu. Ioe, mo le maua le nofo lelei. Faapena foi la lau tala na fai i le taimi lea e fevaevaea'i ai ma fetotoa'i ma le mautonu le Palemene o Samoa. E oo foi lau tala i le taimi na afio mai ai ma susu mai le Laauli a le Malietoa i lena vaitau a avea ma Minisita ma vavalalata tele le la va ma Tuilaepa, ina ua faasoa mai ia te au i le tulaga o le a tala ai i lalo le falefono tuai lea na faatautoina ai le uluai Malo Tutoatasi o Samoa i le 1962, lea na outou silasila lava i ai. Ma o le ata foi lena na e tou te vaavaai ai i luga o le pine o le ofu o le FAST, Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi. O le image lena o le falefono tuai. Sa ou ma talanoa ai ma le Susuga i le Laauli a le Malietoa i lena vaitau ae le i taitai lava i le va le fogatia. Ae pei o i na amata mai ai mea ia. Na va ai loa ma le fogavaa. Ma faasoa ma le Susuga i le Laauli a le Malietoa e le i taitai lea ona tupu mai ni faalavelave. O le a tala i lalo le fale lena ma le maota lena, sa ou fai loa ia Laauli, vaai oe, oe lou uso. A i ai ni alofa, fai iā Tuilaepa foi sina i futu. Taatia le maota. O le a avea o se molimau ola mo auga tupulaga e fia e gasolo mai. Ia faatu pea ma puipuia le mamalu o le Maota Fono lea na ifo toele ai o tatou matua i le faavae sa galulue ai i le fauao faupo o le faavae o Samoa i totonu o le Maota lea. Aumai loa ma Laauli ia te au. O le a sou lagona? Au fai atu, a e silasila i ai. A tala i lalo le fale lena, le maota lena, o se faanoanoaga lena ia i latou uma na amata mai Fono Faavae o le 1956, 58, 60 seia oo ina tutoatasi ma mau le Faavae ma tutoatasi loa Samoa i le 62. O lau tala lena na fai i le Susuga Laauli a le Malietoa. A ua amata ona va le fogatia, e alu atu Laauli e toe foi i Samoa, ua sui lona mafaufau. O pou, o amopou, o iviivi, o aso, e oo lava i le afa na fafau ai, ma noanoa ai, ma faamaumau ai, o amopou ma poutū. O lo o lalago ai i totonu i i agaga o toeaiina nei. E le mafai ona o ese ma le Maota. E oo mai foi i le taimi lenei i le Maota lea o lo o i ai i Tiafau, le Maota Fono o le Palemene o Samoa. E le iloa atu i mata o tagata tatou nei. Ae ese lava ou lagona ma ou mafaufauga i so o se taimi ou te ulufale ai i le Maota lea. O na foi, o lo o saofafai ma toolima ai ma toovae ai toeaiina ma olomatutua na faua le faavae o Samoa i totonu o le Maota i taimi o felafolafoaiga o le Palemene ma upu mataga e lalafo i isi taimi. Faalologo lelei toeaiina ma olomatua. Ioe. Le ala la lena na ala ai ona amata ona tau sui le tofa i le susuga i le Laauli a le Malietoa. Aua o lea ua uma ona faatonu e Tuilaepa ia tagata o konekarate o le a omai e sua i lalo o le fale lea. E oo atu, ua tu ai Laauli i o. Taofi atoa le konekarate e le sua i lalo o le fale lea. O i lea na matua va ai loa ma le fogatia. Ua faapea Tuilaepa, ua matua ova le le usiusikai o Laauli ma le le faalogo i lana. A o mea ia na ma talanoa ai a o faia le lunch ma fai atu i le Laauli, e te vaavaai i ai ma e silasila i ai. A o se isi foi, a o se isi ina ia fesoasoani atu i lau finauga. O i o lo o feiloai i ai ia mauli ma agaga o tatou matua na faua le faavae o Samoa ma faia le faatautoga i totonu o le Maota lea e aoga mo tupulaga fai mai. Taofi le talepeina i lalo o le Maota, ae ia puipuia i lalo o se Tulafono ia fai ma nofoaga e autovaa i ai alii ma tamaitai mai lea augatupulaga ma lea augatupulaga ia avea o se fale mataaga po o se museum. The history of the foundation and the constitution of Samoa is laid inside this building. Eh? O i lea na matua va ai loa ma le fogatia. Ae o foi e fau le maota le la, ae sau foi Laauli e alu e suetupe i Ausetalia e fai ai le maota fou la o lo o i ai nei le Palemene i le taimi lenei, lea foi ua toe faafouina. Le ala lena ua toe faasolo ai o mafaufauga i le mea lea o tatou tama ma tina matutua. Ma le ese o se faamanuiaga e maua e aiga ia o lo o tausi ai se tama matua po o se tina matua. Pe a iloa e lena aiga, faaaoga ma vane mai i fafo le anofale o le malamalama ma le tomai o lo o i ai i tatou tama ma tina matutua ia. Ia, pei o le amataga lena o le taamilosaga muamua o le SPA lena. E alu atu la e tu mai Laauli na, e leai e le tala i lalo le fale. Ia ae na alu alu lava, vevesi ai, ia oo mai i le taimi o faamasinoga foi o Laauli ma Peseta. I le lea vaega o le kamupani nonu ma mea faapena, ua outou faafofoga i ai. Na alu alu uma le finauga faafaamasinoga, a ua oso mai, ua fai le itu a le Malo e kikiga ai le ua o Laauli. Ua vaai ai i mea. A lea ua toe iu lava ina faasagasaga atu a u i tagata ia ma latou mea leaga na fai. O le Atua e agalelei i le tama lea ma lana tautua. Faatalofa i lou uso Tausili Tuaimalo, Aloli le soifua manuia o Pele Faupapa po o Fua Papa po o Fua Papa, Vineta, talofa ma Vineta, malo le soifua manuia. O Vineta lea na muamua lele mai i luga. Fea lea e te maimoa mai ai Vineta Manua, ia faapea foi Faafouina Tanielu, o Pele o Sao e Fa Piniki Toia Ivao, Kilistina Tanuvasa watching you from Melbourne, Australia. O Sepoima Pesaleli, talofa lava, watching you from Hawaii. Aloha to you and Mele Kalikimaka. Merry Christmas to all of you. O tou vaavaai mai tua lea ua taatia atu ai ma le gapeli. Ma le kikala a le Leiataua Savea, e uma foi usu loa ma ni pese a le tama o le Fale Manono. Faatalofa ia Tama Tanoa, talofa lava, Ausage Siosi, watching you from Melbourne, Australia. Ia, faapea foi ia Siivale Pasesa. Watching you from Long Beach, California. O tātou i ai foi la i Long Beach, California. Faatalofa atu i le susuga ia Tuilaepa Faafetai Lio Sua, ia, ma le polokalame foi a le Taeao Fou, a le siufofoga o le Taeao Fou. Malo le soifua manuia, malo foi i le tali gasegase, ia, ua vaavaai atu lava ma le fiafia, ia, ua maua foi lou malosi, ia, alofa atu mo lau mo lau Afioga i le Faatonu faapea foi le faletua ia Soli ma le nofo alo ma le aiga alii. Ia manuia tele le Kerisimasi ma le tausaga fou. Malo le lototele ma le toa i le faaauauina o lau polokalame i taimi faigata sa faatafa gasegase ai. E agalelei pea le Atua. Ia faapena foi nai uso ma tuafafine o lo o lalago atu i le polokalama e pei o le Afioga ia Leota Vaisigano, ia po o Mologa, ae malo atu le tautua, ia aemaise foi ia le Afioga ia Moanan, Moefanua Tupai Majeta, ia ma lana foi auaunaga ma lona sao i le polokalame. Faatalofa i le tamaitai o Laalaai a Tanea, talofa lava, watching you from where? Ia, e le o iloa le mea lea e faatali mai ai. Walesi Maunu, talofa lava, malo le soifua manuia. Walesi, na o au e maua atu ai le mea o le vai avoka. O le vai avoka o le matua taua tele mo le mea lea o le prostate cancer a le itupa o alii. Ae aoga i le mea o le breast cancer a tinā ma tamaitai. Ae manao la i se vai, na e valaau mai laia lea. Le ia tau savea i le 021 294 7927. O le Afioga ia Sala Pula Leota, talofa lava, malo le soifua manuia. Sepoima, watching you from Brisbane, Australia. Jacinta Peters, watching you from Anchorage in Alaska. Talofa e. Yeah, happy holidays and have a very Merry Christmas and a Happy New Year. Prosperous one for all of you. Tole Apai, alo le soifua manuia, Tole Apai a Sione, o lo mai moa mai i Sydney, Ausetalia. Peter Lam Sam, o le tamaitai o Annie Schuster Burgess, watching you from West Auckland. Malo Annie, lo lava le soifua manuia, manuia Christmas ia te oe. Aniva Niko, talofa lava, ia, fai mai. Talofa alii Savea, o lea matou te faalogologo atu ma ave le pasi. Talofa e. Ia, ma mafuta atu i Parramatta. Oh. Ia, faatalofa, faatalofa i le au ave pasi a Parramatta ma Sydney po o fea lava o lo o i ai ia uso ma tuafafine o tupu ma ee o faletua ma tausi ma tamaitai o lo o faia lea galuega e le gata i Aukilani nei, so o se vaega o Niu Sila, ia faapena foi i Ausetalia. Ah, le au ave pasi. Taua tele le galuega o lo o outou faatino. Public transport, o le puipuia o le soifua o tagata lautele o lo o i outou aao i aso uma. Even taxis, ia, ia, ma mea o loli, aemaise foi i nofoafi, train. Ia, toatele foi ia pailate foi lea o le gataifale i mea o vaa. Ah. Ia, ae a la pailate ma kapiteni o tautai ia o le vateatea, fai a se toatele. Faatalofa atu i lou uso faalavelave, Captain Elama Puni, ia, faapea foi ia le susuga ia Sua Andrew. Faatalofa atu i le toatele o i latou o lo o faia lea galuega. Le susuga i le alii ia Eti Laulala, le susuga ia Toko Tautai, ia leaga la o Toko e le o toe lele, ae o lo o faatonutonu e le afioga ia Muagututia, ia po o le susuga foi i le Laauli, ia pailate foi ia ma latou rosters e o ai i lea taimi i le vaalele, ia pe malolo mai foi. Ah. Ia, outou uma lava o tautai, o le vateatea, o faiva o le gataifale, o faiva o le vateatea ma faiva o le tua, o le tuasivi ma le tuavao. Malo le galulue. Aniva Niko, talofa lava, watching you from Parramatta, driving the bus. Oi, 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 e. Mikaele Ulugia, Saena. Watching you from Melbourne, Australia. Talofa e. Ia, malo. O, o i le isi lea ou te vaavaai atu nei. O Perisa, talofa Perisa, Perisa Sua. Watching you from Sydney, Australia. Ia manuia tele le weekend, ia aemaise foi le Kerisimasi o le vaiaso fou ma le tausaga fou. Tina Maiava Fido, o Pama Winterstein, talofa lava malo le soifua. Loretta Roberts Tuiletufuga, watching you from Las Vegas. Ioe, tuai tufa le tatou polokalame, leave a comment for me and even subscribe. So you don't miss out with the fun that we discuss issues and differences o mea o lo o tutupu i le tatou Malo. Loretta Roberts Tuiletufuga, yeah, from Las Vegas, o Siuga Atoe. Watching you from Washington, Spokane. Talofa, i le mamao o mea o lo o mafuta mai ai ia le toatele o le atunuu. O Falepulega, Leuluai, talofa lava. Eli Puepue Mai, talofa lava, malo le soifua manuia. Ia, faapea foi ia Leute, talofa Leute Pefu, watching you from Seattle, Washington. Violet, Lua o Malo, Fuimono, talofa lava, manuia le, lea foi le faaiuga o lenei vaiaso. Faatalofa i Kalaisitete le toatele o tatou aiga o lo o faafogafoga ma tapuai mai ia malala ma papaaao i le aai o Keriso. Faamatuainu Korinito Mailei, talofa brother, malo le soifua manuia. Ia, faapea foi le uso ia Taveuveu Rex Leavai, talofa lava. Ia faapea foi ia le tamaitai ia Lanuola. Vaai le tā telefoni lena, valaau mai, ia ona maua foi lea o se avanoa e fesootai atu ai, 021 294 7927. Filomena, talofa Filomena, alo le soifua manuia, for my God is good. Ah, yes, of course, God is good. Laepa Sefo, faapea foi ia o Tala Makusi. Taumua, talofa lava, malo le soifua manuia lenei taeao. O Tulili o Ainuu, le sa amataga, mafuta mai Queensland i Ausetalia. Siolosega Faumuina Vanderhoff, yeah, watching you from Salt Lake City, Utah. Yeah, faatalofa atu i le state o Utah, i le toatele o le mamalu o Samoa o lo o alaala ma papaaao ai, aemaise o le nofoaga tutotonu lea o le Ekalesia Iesu Keriso o le Au Paia o Aso Gatai. Faapea ai kou ke o atu i Salt Lake City ga ave ola ai ngai lea o oukou i le Malo o le lagi ma le faavavau. Amene. Leai, kele kele kou amio vale. Ioe, alofa tele atu mo le toatele o nai o tatou aiga ua sulufai atu i ai, ona o le mea lea na fai mai, a e le sau i le sekeke o Utah, e le ave olaina oe i le lagi. Na e kakaa solo e ngā le au kikifa lele a. Faatalofa i lou tuafafine ia Doreen ma le fanau, ia faapena foi ona faatalofa atu i le tinā ia Aunty Vai, Vaitupu, ia ma le tamaitai o Jane Lawson, ia faatalofa atu, malo le soifua manuia, ma le toatele o tatou aiga o lo o i ai ma tu ma salalau i Salt Lake City, Utah. O Faleupu Faalavaau, Tauiliili, faapea foi ia Fualaau Aufata. Talofa lava, malo le soifua manuia. Watching you, Savea, from Sydney, Australia. Fale Ofa ki Tonga Vaai Tuitea Falaniko Smith. Malo le soifua manuia, sister. Faamoemoe sa e alu ma ave ia lo ta igoa i le malumalu paia o le Alii Faaola o Iesu Keriso. Fai mai, Alofa atu li bro, we have a wedding of my dearly beloved niece Tilly Vaimili and Tommy Auelua today. Please send some blessings and a shout out for them. Ia, lelei. Faamanuia atu i le tamaitai faaipoipo ma lona alii, Tommy Auelua o Tilly Vaimili. ia po o Tylee foi, a. Ia manuia alii lo ulua aiga fou ma ia fua tele le niu ma ia matuai fua taufuifui ma fetiitii, a. Ia nga uma pa ua o le isi niu, ia koe pakakū ange ma le isi niu, a. And especially from all the love for you and congratulations on your beautiful wedding day from the Tuitea family and also from the Smith family, Faleofa Kitonga Vaai Tuitea Falaniko Smith and Sua Komi Semu. Uia tele le aso fiafia, le sakalameta, ia, ma le tuufaatasia o lea foi ulugalii laiti talavou. A, Malia Paʻi Paʻialala, talofa lava, malo le soifua manuia. A, matamata atu ma mafuta atu i Brisbane, Australia. E i ai ia si ou tuafafine o Malia ma le tamaitai o Marita lena ua agai atu i Brisbane, o atu ai i Melbourne, o i laua lena. Ia sa faamautu i ai le tele o i latou e fia ola i le vai o le ola i na i le 22 Templeton Place. O lona uiga la, e atoa lelei lava le 2 vaiaso e le foi mai le malologa a Nive Maria ma le tamaitai o Mareta. Avatu ai le faamalo ma le faafetai i le tuafafine a Nive, ia, ma le afafine foi ia Mareta i lo la agalelei i tagata. Lona uiga la, a fia maua sau vai o le ola, e te le toe alu i ai i ina, e leai se isi o i ai i ina, ae te valaau mai lava i Ataua Savea, pe te oo mai i le tatou leitio mai le Aso Gafua, Aso Lua, Aso Lulu, Aso Tofi seia tau i le Aso Toonai. Taunuu mai i i po o le ta o le 3 foi lele i afiafi o aso uma ia, ina ia mafai ona maua lau vai ae le i amatalia le tatou polokalame. O faamanuia atu la i le tuafafine a Maria, ia, Nive, ia, ma le tamaitai o Mareta, aemaise foi le asiasi atu i si ana fanau i Melbourne, ia faapea foi i Brisbane i Ausetalia. Ia, saogalemu le faigamalaga. Faapena foi la a o lea ou te manatua, ona o le toatele o nisi agai i le tatou maketi lea i Otara, i le maota o le afioga ia Tuala Tauā Taupautino ma le faletua ia Peka. Ia, o la foi e malaga i le Kerisimasi ma le tausaga fou i Samoa. E atoa foi le 2 i le 3 vaiaso o malaga. O lona uiga la, ia, e le maua ai sau vai i ina, ae tatau ona e valaau mai ia Leiataua Savea i le 021 294 7927 pe te agai mai i le leitio. I aso uma na o le vaiaso e faigofie ai. O Favor Utuone mai Otara, talofa lava malo le soifua manuia, manuia tele le faaiuga o lenei vaiaso. O Pila Lio, talofa li Pila, o fea lea e te maimoa mai ai, e le o taua mai. Ae o le susuga ia Luma Pauli, malo le soifua manuia, o fai mai Savea, moni ma faamaoni. O i matou ma fanau ma fanau na tutupu mai i le kamuta na ia fauina le uluai Maota Fono o Samoa. Ia, maligi loimata toe pau ia ona o galuega a si o matou matua, great grandfather, Solofuti Fili Faletau. Ai la i le taua tele o le mea lea ua oo i ai lau talanoa. Faafetai tele lava Luma Pauli. This is part of a living history o lagi soifua ia o le Maota Fono lea na uluai faia ai le tautoga. Ma sisi ane fua e lua o le saolotoga o Samoa ae aumai i lalo le fua a Niu Sila. Mataafa ma Malietoa. A lea la ua tau mai e Luma Pauli, o lona great grandfather, e suafa ia Solofuti Eli Faletau, o ia lea o se tasi o matua o faiva ma le kamuta sa i ai i le fausiaina o le uluai Maota Fono lea o Samoa. What a beautiful story and a memory to cherish. Mo ia lau tala. Faafetai tele lava mo le. Thank you for sharing that. Ea, e le mafai ona galo galuega na a nai o outou tuaa. Heidi McHugh o Tā Sii, talofa lava, malo le soifua manuia, manuia lava le Kerisimasi ma le tausaga fou. Iesi Wesi, Fai mai, matou le matapata atu i California, o le Aso Faraile lenei ia i matou. Yeah, happy Friday to all of you, our friends from the United States. O Noa Faaotaota, watching you Savea from Melbourne, Australia. Please share our program. Faapena foi ia Miti Soli, watching you from Palmdale, California, le Ataua, talofa e, manuia lava le Kerisimasi ma le tausaga fou. O Jody Schuster, talofa Jody Schuster, ia faapea foi i Sione Amen. Matamata atu i Alexandra, Central Otago, talofa e. Alofa atu i o tatou aiga uma i Otago ma Dunedin, aemaise foi alii ma tamaitai sikolasipi mai Samoa ua le mafai ona toe foi. Ua le lava se tupe e o ai i Samoa e asi o latou tamā ma tinā, ia ma aiga i le taimi o le Kerisimasi ma le tausaga fou. Ia onosai ai inā, fai sau, vaai sau part time i se mea e maua ai sina seleni o le, o le faaiuga o le vaiaso. Paulo Tiseni watching you Savea from Brisbane, Australia. Ia, faapea foi ia o Savini ke Ekeroma, talofa lava. Seven Ekeroma, malo le soifua manuia, watching you from Orlando, California, Florida. Oka, oka, tai mamao le mea e alu ala, o kama le nofo i le mea e nofo ai ia Donald Trump i nā i Mar-a-Lago. O Tuamua, 9524, malo le soifua manuia. O Vaalotu Levi, watching you from Sydney, Australia. Ia, faapea foi Pemita Siaosi. Fai mai, o lea matou te talie atu i nei i solosolo uta. Talofa e, malo, faafetai, faamanuia atu le Kerisimasi ma le tausaga fou ia te outou uma. Ia, faapea foi ia ia aiga, tatou uo ma e masani. Ia, kua manaia tele o la e ola lelei le leitio i o. And listen, while you're watching, you know, Facebook page and also YouTube channel, those of you in Samoa, e i le taimi e faalauiloa aloaia ai se sauniga e tatala ai lena auaunaga, lena ua mafai ona e faalogologo mai ia Leiatau Savea ma le toatele o le aufaigaluega. Straight direct atu ai i luga o le tatou FM frequency 106.1 FM. Good story, good news. Mea la na e taua ai tele. Pemita Siosi, talofa lava, ma outou uma o le tatou aiga mai i nā i Solosolouta. Ai le pese foi lele a le kamo, a Solosolouta. Maulolo Taliai, oi, talofa lava, malo le soifua manuia. Mafuta mai i nā i Otara. Aunese Corrine, talofa brother, malo le soifua manuia. Siolo Senga Faumuina Vanderhoff, ia, faapea foi ia Tofilau, Sulu i Faleese, Fiame, Sipaia. Watching you from where? Manuia le Kirisimasi ia te oe, ma si outou aiga. Ia, ona oo mai lea o lau faasoa i le i lenei vaiaso, ma mea na tutupu i lenei vaiaso. Ua lausilafia e le atunuu, e le gata i mea sa tutupu i le fono a o le toe aso nai Moamoa, a o le i faataapeina le Fono Faitulafono ma le Palemene lona 18 o le Paeaiga o le Malo Tutoatasi. Sa outou faafofoga ai i le tele o lafolafoga sa faia i le Maota, ia, ma faapena ai ona palauvale le isi toeaina matua i le Palemia. Ona faasaga atu laia lea o le Fofoga Fetalai, tuli le toeaina matua lea. Ae alu foi, ae toe foi mai, e le i uma ia ona tuli le faasalaga o le 24 itula, toe faaliu atu le Fofoga Fetalai, toe tuli. Ia lena la, na o tuliga lava mea ia na fai nei i le vaiaso lenei, a o la e sosolo lava, sosoo ai le fau ma le fau i le tulaga o le mea o le faaiuga talafeagai. The precedence has been set from previous cases e aafia ai ia mea o le faamaloloina o mea o faipule. E tele lava la mea eseese na talanoa i ai le tamaloa, le toeaina. Fai mai le tala a le Fofoga Fetalai, ua lipotia atu a le mataga tele o tala na lafo e le toeaina. Fai mai le tala a le Fofoga Fetalai, o oe o le tagata sili ona matua, lea o lo o i ai totonu o le Maota lenei. A o oe foi le tagata ua matuai mafiafia ia mea e te faia e te tetee ai i Tulafono Tumau ma sosofa ia le mamalu o le Palemene o Samoa. Ia alu atu loa fai loa ia Laauli, Tolei, o fea a na ou foua ai sou Malo? Na o oe lea na e foua le Malo o Fiame, la e pula mai Fiame. Fai mai le tala a Laauli, vaai, na o le a ova lou le mafaufau. Ae fai mai loa ma le tala a le toeaina o Tuilaepa, o le a ova tele lou pelo lou sieki. Aua a tau loa la le mea o le, lea ua faa-Samoa e le toeaina le mea o le upu papalagi o le shit, tulou le faafofoga a le atunuu. Outou vaavaai la i ai. Ae pei ona ou fai atu, ua alofaga nei, ona o le saunoaga a le Afioga i le Fofoga Fetalai, mamalu o le Palemene, o lea ua faatu le lafo o le a faataatia avatu, i ai se taimi fofola ai le fala, le saunoaga faa-Minisita a le Afioga i le Palemia. E i ai se taimi. Ae leai, o lea e manao lava le toeaina. Sosofa, amata nei ia te au ona ou talanoaina ma vasevase ma penapena vaega eseese o le lauga a le Afioga i le Palemia faa-Minisita. Why? Why is so desperate? Why is so eager to speak on the Prime Minister's speech as a minister, a cabinet minister, not as the Prime Minister? E se a le taimi e fai ai le saunoaga ma le malelega faa-Palemia faataitai, ese le taimi o le saunoaga faa-Minisita. Vaavaai le leva na i totonu o le Maota. A o lea e foliga mai ua amata na pogisa fai ai ma le malamalama ai i Tulafono Tumau. Fai mai loa ma le tala a le toeaina, e fefefe uma lava tagata nei i totonu o le Palemene ou te lauga. Ia, o le a le mea o le a fefefe ai tagata i lau lauga? Le taimi a o siimai mai Laauli, ia e matamata atu lava i le fono, e dominate lava e le aualii ia Tuilaepa, Rimoni, ia po o Fonotoe foi. Dominate lava ia fono a le Palemene. Ia ma latou faasalalauga foi e ave i luga o le... Na ona taunuu lava o le afioga i le alii Palemia, pe ma siusiu o le aualii ia. Na o le tutū i fuaaloga, tu atu Laauli. Tutū ane i luga, tu atu Laauli. Ua pei se kilamoli foi lea tuia ai goo o le aualii ia ma Papakua. A. Laauli has become a sharp thorn to the backsides of these guys. Ia. Ligo ifo lava tuia le kilamoli. Tuia le kilamoli. A la e le mea le fai mai, ua fefefe. Tala na Tuilaepa, ua fefefe. Ou te lauga i totonu o le Palemene. Ia o le a le mea o le a fefe? Se i vaavaai i le tu atu o Laauli. Ae tu atu lava o Laauli ma talea uma le nonsense o lea e aumai e le toeaina lea. E toe foi i tua, e tautalatala mai mea na ia faia. It has passed that time. It is irrelevant to think of it now. O mea ia ua tatau ona fai o le taeao fou, mafaufauga fou, faiga faavae fou, auala e maua mai ai tupe fou, auala mamā. E ese le matautia. Le a la le mea lea ua oo nei i ai? I le toe aso nai muamua o le Maota Fono ma le Palemene a o le i faatapaeina, e faatūtū i fafo. E fai ai le upu foi lele lea na tusi e le isi faiaoga i le i le lipoti o le isi tamaitiiti, a oo atu i le English fai mai outstanding. Fai mai loa ma le tala a le toeaina, oh, o le kioa, o le oo loa lea, o le outstanding. Out o fafo, standing, tūtū. Lona uiga tuufaatasi upu lea, le kiova lea lenei tamaitiiti i le Igilisi le alu atu tūtū i fafo. Aua o le mea lena lea ua tupu i le aualii ia, ua oge mafaufauga, aisea? Ua outstanding tele. Ua le o toe maua ni mafaufauga lelei, leaga o lea tūtū i fafo ma fai mea i fafo ae le o i totonu o fai faalelei mea la e talanoaina i totonu o le fono. Talofa le gafatasi ia Fato Paulo, talofa lava. Watching you from Bellflower in the United States. Ia, faatalofa mai le susuga ia Ioane. Ioane, ia, faatalofa atu foi ia ma faamanuia atu le Kerisimasi ma le tausaga fou ia te oe ma le aiga mai Nuuuli, American Samoa. Talofa i o tatou aiga, Tagaloa Matua, faapea foi ia Tauiliili, o le afioga ia Teo, ma outou uma o le tatou aiga i Fitiuta ma Fititai. O gafa ia ma tino ia o le Tuimanua manaia. Ia, faatalofa atu i le toatele o lea ua agai mai luga, confused and what? And left out. Watching you, Savea, from Otara, my sister Maria. Aiga Ofa and Alofa from Brisbane, Australia. Talofa e, ia. Manuia tele ia le Kerisimasi ma le tausaga fou. Joe Otago. Aloli le soifua manuia from Melbourne, Australia. Aunese Green, faalogologo atu foi i lalo o le SQ286 at what? 380. Ia lelei. Mose Mose, talofa lava. Oo mai laia lea o lau tala i le mataupu lea. Lea la ua uma mai le fono, ae manatua foi o lenei vaiaso ua maea ona ona fai le oo o le Afioga i le alii Palemia, faatino foi le oo o le Afioga i le Fofoga Fetalai. Ia, ma ave i ai faaaloaloga i le Susuga ia Tuilaepa. A o le a le mea na tupu? Mea lea e iloa ai le uiga o le mea o le tagata ua matua ova se mafiafia o se mea ua oo i ai. Avatu palapala malo o le toga paia, avatu ma le seleni paia. Talia isi mea ae le talia isi mea. Ae toe sau i luga o lana polokalame ma aumai ai lona le fiafia ma le le manao e talia palapala malo ma le toga. Faafoi uma i le Fofoga Fetalai. Faapena foi i le tulaga o le faaaloalo maualuga a le Afioga i le Alii Palemia. E a pe a se i malie maia? Fai ia le mea, e le o ni mea faasino ia te oe. O mea o lea e faasino i taitai o le Malo i le itu o lo o tu Malo, a o lo o faaalia ai ma atagia ai le faaaloalo atu i lau Afioga Tuilaepa, lau Susuga Tuilaepa. A o le a le mea lea e fai? E te tali tualimaina, e te teena, o le a la le sao? Tetee isi mea ae talia na o le tupe. O mea ia a le tamalii. E tali malu, e fa'ifa'i malu ona faiva. Na te maua foi le agaga faafetai, po o le a lava le polokiki ma le gasegase o upufai o Malo, le va lea ua le mafai ona taofi e le toeaina, a ua faaalia pea lona ita totāma'i faalii ma lona lē taliaina o faaaloaloga o lo o faatino mo ia i le agaga mamā. Ese le mataga o nei mea, e ese ma le auleaga o nei ituaiga amioga faapenei. Matamata ma faalologo i ai le atunuu. Le a le mea Laauli o lo o galo ai i le toeaina lea? Ma isi aualii ia. Le a se mea ua galo a Laauli i le aualii lea? A le a foi se mea a le aualii lea ua galo ia Laauli? A lea e tau poupou atu lava e le Afioga i le Palemia ma lavapapale ma onosai ma faatoatoa i lo latou va nonofo. It's ugly. Yep. If I translate that kind of disgraceful behavior, not only it's neglect, it is selfish, and it is also greedy. Yeah. Ae a uiga o tagata Samoa pe a oo ina faamatala atu ai ngā mea faapenei o lou le tali faaaloalo ma lou le taliaina o se faaaloalo maualuga ua faia mo oe. O le a? E tufanua. E le faaaloalo. E le migao i le va nonofo. O le faaali atu o le alofa, faaali atu o le faaaloalo maualuga, ae le tali faaaloalo. O tu ia ma aga e mamalu ai Samoa ma lauvivilu ai le atunuu lenei. Aumai avatu. Reciprocal. The concept of reciprocity with the culture of Samoa. Wai o nei mea uma o le tu ma le agaifanua e tanu lilo ai foai i iliili mamate ni faaletonu o se tagata. A o le sootaga i le va nonofo e tausia ai ma osiosi le filemu. A lea ou te vaavaai atu, o lea foi e nonofo le aufaitofa ma le aufaiuta, le aufaiutaga. Ua iloa mamao atu ai, ae e le o ni amio ia ni tagata. E le o ni amio ia ma ni tu ma ni aga e faia e ni tagata o lo o i ai le agaga o le Atua. Aua o tagata nei, e talanoa i le agaga o le Atua ma le Agaga Paia ma le Tusi Paia i aso uma, taimi uma. A le a le faataitaiga lea o lo o fai mai nei? O le ita, o le faalii, o le tauimasui, o le fai mea faapito, o le faitala leaga, o le taufaaleaga. E, o mea uma lava e uso lelei matua fafine ma mea ia e fai e tagata ia. Cousins. E brother and sister. E fesootai uma mea nei. Ailoa ai laia lea le mea o le uiga paaa o le mea o le tagata. E le na te le faia ni uiga faapea. Tali le faaaloalo. Talia ma le faaaloalo. Faafetai atu ma le agaga manatu mai itiiti pe tele, talisapaia faatuaeleele. Tatou o e sue se pese tā, ae se i sue mai le tatou teine o Ati e toe faamausalī lelei le ma faaipoipoga ma le Henderson Cars. Tatou o i le malologa lea tatou toe foi mai. Faaauau le talanoaga, aemaise foi o se avanoa e talanoa atu ai i le faalauiloa a le Henderson Cars, ia faapea foi le tamaitai o Ati, ia, aua se faamanuiaga mo le atunuu i le faaiuga o lenei tausaga, le Kerisimasi ma le tausaga fou. E avatu faatau le taavale, aumai ai ma le ticket e te malaga ai i Samoa. Ua na o le Radio Samoa 1593 Amo e tautuaina oe i lau gagana fitu aso le vaiaso. Are you and your whānau fully immunised against measles? Measles is serious. It spreads fast and can cause severe illness. Your best protection is 2 doses of the measles vaccine. So, now's the time to check if you and your whānau have received both doses. If you haven't, it's not too late to catch up. Book your immunisation today. It's free for most people. Find out more at info.health.nz/measles. Boaties, help stop exotic caulerpa, an invasive seaweed changing our marine environment. Check for locations where caulerpa has been found before you go out and avoid anchoring. Check and clean anchors and chains, fishing gear and dive equipment. If you find it, report it, bag it and bin it on shore. For more, visit ourauckland.nz/stop the spread. Together with Auckland Council and Biosecurity New Zealand, we can control caulerpa. Tāmaki Turuki. All together Auckland. O Samoa o le atunuu ua maea ona tofi. O le laau ua maea ona tatulaga e lē toe tauau fagaina. O le vai foi ua malili ua maea ona saili. A o lau polokalame o le vao filifili, ua na o se toe faamanatu, ua na o se toe fagufagu i au aganuu Samoa ma ou upu taoto ma ou upu tuu. E ala lea i alagaupu ma muagagana ma le vaogagana. Aua ne i e misia le tatou polokalame i afiafi o aso lua taitasi i le itula e 8 i luga o le Radio Samoa. Ia manuia tele lau maimoaga ma lau faasausauga Samoa. Matou te faia ni fo'auo i le aso lava e te afio mai ai i le Shine Dental, ae e i ai aiaiga faapitoa. Matou te talia le Afterpay, Zip, Q Cards faapea WINZ Quotes i le Shine Dental. E faia fua faatalanoaga ma le ACC i le Shine Dental. Leai se totogi mo fanau i le va o le 12 i le 18 tausaga i le Shine Dental. Talanoa mai i le totogiina o le faiga o nifo e faaaoga ai le Zip, Smile Now, Pay Later. Leai se tului i le Shine Dental. Afio mai i le 574 Great South Road, Manukau pe valaau le 277 6644, 277 6644 mo le Shine Dental. Ua faatonu lau fanau i se aoga amata. Afai e te alaala i Magele i Sasae po o Nuu Tu Tuaoi, faafofoga lelei mai. O lea ua ofo atu e le Fetu Taiala Aoga Amata le 30 itula e aooga fua ai fanau mai le 1 e oo i le 5 tausaga le matutua i le vaiaso. Ioe, maua fua foi taumafa. Valaau loa le Fetu Taiala Aoga Amata i le 021 135 7897, 021 135 7897 mo se avanoa o lou alo. Radio Samoa. O te lagona mai le taele o lou fatu Ni leo o musumusu mai ia te au Ni upu o te le malamalama ai Mauiga loloto na faanenefu mai Valaau mai o te soso atu Mai o ula foaina mea uma. tasi o te toe o le atu. Lo'u alii e whaunga atu au. Ona o tua i le alofa. Mau puna whangota i le matawhanga. Tu'utu'u loto i le loloto. Iesu e toe whai tasi au mo so. Ona o tua i le alofa. Mau puna whangota i le matawhanga. Tu'utu'u loto i le loloto. Iesu e toe whai tasi au mo so. Iesu e toe whai tasi au mo so. tulaga loto sigatia o mafaufauga. Le alofa mo oe le uma. Pulapulaga loto sigatia o mafaufauga. Le alofa mo oe le uma. Ia e talia malo i lai au alofaaga. E la oso na matala mai o noanoataga. Sina sa faalilolilo mo se faatasiga. O le alofa na te amataina. Sina sa faalilolilo mo se faatasiga. Le alofa na te amataina. Me se faanoanoa ai maloi mata. Ua la e tanu ai faanoanoa. Ia puna e pea le alofa i lo tava. Atusia ai taua. Ia puna e pea le alofa i lo tava. Atusia ai taua. Ia lena, faafiafiaga mai le Laoso Band le motu tele i Salafai. E oso ae pea le la. Faafetai i le Atua i le taua ma le matagofie foi o le tala o le tau mo i tatou i lenei vaitaimi o le tausaga. Ae pei o le taimi lenei i atunuu tau malulu, e vaaia ai le kiona i Amerika, ia, o Alaska, ma le tele o atunuu o le Malo tele o Amerika, ia faapena foi le atu Eropa. La e masani ai ona usu le pese lena, I'm dreaming of a white Christmas. E moemiti i le i ai o se Kilisimasi e toulu ma paū ai ia le kiona. E i ai foi le tele o tausaga sa ou asiasi atu ai i le Kerisimasi i Salt Lake City, Utah, ese le matagofie o le vaavaai i le paepae atoa foi lea o le, o le aai. E le gata o le kiona i luga o fale, o kiona i luga o laau, ia, o luga o le alatele. O le isi foi atunuu sa ou asiasi atu i ai i le taimi o le kiona, Oregon, Oregon State, a o i ai i le aoga o le Oregon State University. Ia, e matagofie i le vaavaai. Ia, ae pei e tau leai ai ni tagata e feoai aua na o le nonofo ai i totonu o fale ma, ma makuku mea o afi foi e faamafanafana ai ma faatalitali po o le a le taimi e taunuu mai ai Santa Claus. Ia lena la, tatou o e ka le pese. I'm dreaming of a white Christmas, just like the ones I used to know, where the treetops glisten and children listen to hear sleigh bells in the snow. I'm dreaming of a white Christmas with every Christmas card I write. May your days be merry and bright, and may all your Christmases be white. Ia lena la ia le pese lena e masani ona moemiti i ai le toatele ina ia maua se Kerisimasi paepae. A white Christmas with all the snow flowing down while Christmas and Santa Claus trying to get his fat his big butt through the chimney, the small chimney, the smoke chimney of the house. Kua fiu ai a ina ia ia Santa Claus e kau faaofi foi lele le tele o lona nofo i vaatu le faafofoga mai a le atunuu. Aua e faapena e leaga e natural lava le tele o le tino o Santa Claus. Fai mai Maligi McKay, ia, faatalofa atu Lisavea, manuia tele le polokalame, manuia foi ia le Kerisimasi ma le tausaga fou. Maria Nive Mataiva, manuia le Kerisimasi. Lano Mose, ia, malo faafetai i le mafuta mai, tufa le tatou polokalame, ia, e mafai foi ona maua ai le fiafia. Lakisa ma Malue, talofa lava malo, ia, e ese foi ia ia igoa o isi tagata ia lo mai. Siolosega, talofa lava, alofa atu mo oe ma le aiga, manuia le Kerisimasi ma le tausaga fou. O Sylvan Samoa, watching you from Emerald City State, Emerald State, USA. Talofa e malo, faafetai le mafuta mai i le o le susuga ia Natano Afamasaga Kelemete. Talofa lava, malo le soifua. Manuia Kerisimasi ma le tausaga fou. Rosalia Lafoga, ia, faapea foi ia le tamaitai o Annie Toa. Yeah, watching you from where? Memphis. Okay, talofa e. Ia, vai le mamao le mea ua agai i ai le toatele. Le tamaitai o Helen Ulaula, talofa lava, fai mai. Ia, talofa Savea mafuta atu i Meleponi. Sau foi asi mai le whanau, ia toe foi atu ai, tatou feiloai i le Tasi Market. Ia, malo faafetai Helen, faafetai lou agalelei. Ia, ae faafetai foi ua mea sili ua faataga atu oe e le Afioga ia Toleafoa e te alu atu e asi tamaiti. Lino Asiau, talofa lava, watching you from North Shore. Yeah, nice to have some local people tuning in. Lino, talofa lava, o Tuula Leota, fea lea e te matamata mai. Watching you from Kona in Hawaii. Aloha to you, my brother. Faamanuia foi le Kerisimasi i lou aunty faalavelave, Afamasaga Puelaulu. Ia, faapea foi ia le tuafine ia Yvonne ma le tamaitai o Ash Yvonne. Ia ma o tatou aiga uma i Laie, Kahuku, ia ma le motu atoa o Hawaii. O le faatalofa ia Fei le Fale. Ae avea foi lenei avanoa e faatalofa atu ai ia ma momoli atu alofaaga le uso pele ia Feti Harder ia ma le tuafafine ia Linda Harder ina i Henderson. Ia o pei o tagata nei o pule o le falemoa foi lele o le TikTok Chicken Tickle, Tickle Chicken i na i Bruce McLaren i Henderson. Faamanuia atu le Kerisimasi ia te outou uma lava o lo o galulue ai i ina i le Tickle Chicken. Ia aemaise foi le e i ai le fale pisupo lena o lo o i Ranui, i Henderson foi. Toatele foi alo ma tama fanau a Samoa ua galulue ai i ina. Pei ona i ai ia le tamaitai o Pai, ia faapea foi ia le susuga ia Tagoai po o le tofa foi ia Soalo a Afioga, ia ma outou uma lava o lo o galulue ai ma tautua ai foi i ina. Ia, lelei, o le a tatou mai e faatalofa i le vai ua fiu e le i maua le tatou teine o Ati. Pei sao lava lau tala lea ua fai atu pei ua fia divorce ia Ati. O Fetu. Alo le soifua Fetu, watching you from Northern Carolina. Oka, oka, se mea ua sola i ai Fetu latou ia. Fata Luteru, talofa lava, malo le soifua manuia. Filiga Cameron, watching from Avondale. Talofa lava le Filiga. Ia, faapea foi Pele Fua Pāpā. Ia, lelei, faafetai from Las Vegas. Vai le mea e o i ai, mea o actors tautaua foi lele. E o ai e gamble i i Las Vegas lea ou te vaavaai atu tuu mai ai i le teine o Pele. Talofa lava. Manuia Kerisimasi ma le tausaga fou ia te oe. Seti ala e lua. Alo, faalogologo atu i Melbourne. Ia, toatele le au Melbourne ma le au Amerika lea e agai mai i luga. Faamanutuga a Pelu. Talofa lava. Nomeneta, talofa Nomeneta, Weseliana, watching you from Brisbane, Australia. Ona oo mai lea, se i fai atu lau tala lea, ona tae foi lea o se isi tatou pese Kerisimasi. O le polokalame i le aso ananafi sa ou avatu ai ia le tulaga mataga ma le auleaga o mea na fai e le tama lena o Kanata, ia po o Canada foi ua outou masani ai. Na o le maasiasi ai o tagata ma aiga ma e i ai o latou sootaga i lenei tagata, aua ou te iloa ua alu nei e lafi. Ua lafi lilo lava, aua o le mea la ua oo nei i ai, ua le fiafia aiga o le tama matua ma le tofi o le itumalo Faasaleleaga 4, le afioga ia Honourable Tea Peato, po o le afioga foi ia Toala. Ona o le le migao ma le le mafaufau ma le le magafagafa o lea vale latou ia, ia Kanata, ma ua ia faia ai se faaiuga e aunoa ma se suesuega maumaututu e sao le tala ua ia fia mata muamua ai ma aumai i luma o le lalolagi ma Samoa o lo o tapuai ma faafofoga ma silasila. Ua nofo ai fai lana pule e faaoti faafuasei ma faamanava faafuasei galuega o le pule a le Silisili Ese e faia i le afioga ia Toala, Honourable Toala Tea Peato, le tama matua o le Maota Fono ma le Palemene. Ia, lena. Ia, malie mai se i uma ona toe vili atu lea ona o le tatou polokalame o lo o faatino nei. Onosai mai. O le a tatou o, leaga e ua vaai atu e taua tele le call lea ua aumai, ae o le a tatou o e ta le pese e faamanuia atu mai i le taumafaiga foi a le Henderson Cars ma le tuafine ia Ati o 800 711 711, faatau lau taavale, maua lau ticket e te alu fua ai i Samoa. sau Tualasi talu le alofa Ia oe hani mo o mo'oga O lou agaga le moafia Luma o tagata Peitai manu mo ni mala Ona ua pau o alofaga Ae tutasi le lagi loiai O le faasoaga La upelea La tapelea La tapelea Se tau mai ea Ni o alofaga O o fea La ua ue Lo u fatu e Lo u au e So o se mea E pule lava oe. Mafaufauga ua sau Tualasi talu le alofa Ia oe hani mo o mo'oga O lou agaga le moaafia I luma o tagata Itai manu o ni mala Ona ua pau o alofaga Ae tutasi le lagi loiai Le faatoaga La tapelea La tapelea La upelea Se tau mai ea Ni o alofaga O fea La ua ue O lou fatu e Lo ua e So o se mea E pule lava oe La ua ue Lo u fatu e Lo ua e So o se mea E pule lava oe. 105.3 Amo Radio Samoa. Radio Samoa. 105.3 Amo. Ia te au, mana'o. Ia lena, le siufofoga o le tamaitai o Solofa Sa'u, ua na o Iesu le tali. O le tatou toe fo'i mai lea i le mataupu lea na ou amata atu ai ae sau loa ma le valaau taua i luga o le tatou telefone. A o le mataupu na ou talanoa atu ai i se tulaga faanoanoa tele ona o se tasi o alii faasalalau ia ma lona oso a popa ma le aioso ma le fia mata muamua. Lona faalauiloaina o se tala faanoanoa ae le sao. E le ao foi, e le i tapena foi i ai, e le malamalama i le faatinoina o le galuega. O fea e sau ai ma nei tala? Ua valaau ma faamanava e le Atua galuega a le Afioga i le Alii Sui Minisita ma le tofi o le itumalo Faasaleleaga numera 4, The Great Honourable Toala Tea Peato. Outou silasila i ai i le matautia o mea a le tagata ua fai. A vaai foi i ai i foliga ma le tulaga ua oo i ai. Le tele o le taufaaleaga ma le lalago i o e puipui Tuilaepa ma le HRPP ma i latou uma o lo o i ai i lena Pati Faaupufai. A faafofoga Samoa, leaga o le tulaga e tatau ona faasao. E le faapea ua tatou oo i le vaitau o le Kerisimasi ona tatou le talanoa lea ma faasoa i mea e tatau ona faasoa i ai. E leai se taufaaleaga, ae o mea e tatau ona faamalamalama ina ia faalogo mai ai pu taliga o le tagata lea, tulou le faafofoga a le atunuu. O se tagata sa vavalalata lo ma sootaga i le tele o tausaga ua mavae. Ioe, sa ou puipui foi i ai i ona uiga paaa e fai tagata ona agai mai lea o tagata e lama e faaoolima i ai. Ae e fefefe tagata ia Leiataua Savea, auā ou te matua le iloa faavasega le mea o le tagata e sau e faalata ma taumafai e faaoo mai ni faaletonu ma ni mafatiaga po o ni mea e tupu ai ni maseiga. Ae malamalama lelei i ai le toatele ia ma le toatele o tagata. E le umi foi ona finauina ni mataupu. Ae lavea loa ma le tagata i le mea o le 1, 2, kolosi le 1, 2, 3, uma loa. E le mafai la ona faagaloina le tagata lenei ma lona uiga lea ua vaai ai i le suiga tele. Ua alu le tapasaina. Ae ua lalago lava i le mea e maua ai le tupe ma fia ola solo ai. Na pau lava lena. Ioe. O le lanu uma lava lea o le toeaina lea o Tuilaepa, o le tupe. Lea foi ua lanu atu ai ma le tamaitiiti lea. A ua atagia ai le mea e tau o le mea o le faavalevalea. Le iloa se va, le iloa se va tagata. Ai. A o tatou le i oo i le aso e faamanatu ai le soifua mai o le Alii Faaola Iesu Keriso, ou te fautuaina oe lea, oe lea Kanata, talofa e i suafa o aiga, ua faatasina ma lolai solo ma toso faatātā i le ala, ona o lou faafiapoto ma lou faasausili ma lou faamaualuga, e te le iloa se paupau. Alu nei e fai sau faatoesega i le aiga o le afioga i le Sui Minisita. Fai sau faatoesega ma faasifo i luma o le atunuu e pei ona e faia i luna o lau polokalame. Faaaliali i tagata uma. A public apology. You need to offer that publicly on your format and your platform and your social media connections, because you publicly too accused or actually, this is part of a very, very sad kind of matter to publicize somebody's death, no reason. E le i faataotoa le toeaina. E leai foi ni mea ua aumaia ai se press release o lo o gasegase se tasi o toa manumanu ma le toe ulutaia o le galuega faa-Palemene i le la ituvai o lo o tumalo le Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi. Tatou o e tale pese, leaga e taua le mea lea o le a agai i ai. Atonu e tatalaina mai dia i so alofa. sou alofa. Atonu e tatalaina mai ia i sou alofa. Talofa Samoa, o au lenei o Kaas Futialo, a ua le suia le gila o lau le kio. A evaeva mai i le 1593 a mo Radio Samoa, vevela a! La'u Samoa e matalasi Ua si'osi'omia e le sami Atumauga lanu lau ava E feoai fiafia o tagata Lau Samoa, lau Samoa e a Le Atua e lou faavae e moni lea Le aolomalo tali i lagi Samoa e malo au faatasi. Tungata oe i le ekueta E mafanafana fo'i le vevela So o se mea aua le popole E mamulu mai i le faamolemole Lau Samoa, lau Samoa e a Le Atua e lou faavae e moni lea Le aolomalo tali i lagi Samoa e malo au faatasi Lau Samoa, lau Samoa e a Le Atua e lou faavae e moni lea, moni lea pe aolo malo tali i lagi Samoa e ua malo au faatasi Samoa e ua malo au Ia, le aufaipese le Samoa Jam le tele o tausaga ua tuanai atu. Ia, lena ua faamanuia atu ai ia te oe i luga o le alatele. I lenei foi vaega o le tautua a le siufofoga o Samoa ma Leiataua Savea, Al Harrington Lavea, i le tatou tano ava i le aso Toonai e te maua ai le sao. Ia, e pei ona ou avatu i le taimi ua sola. A, o i latou ia maketi ia e masani ona faatau ai le tatou vai, o lo o ua malaga i latou e malolo i le Kerisimasi ma le tausaga fou i ina i le 13 Lappington Road i Otara, ia, faapea foi le 22 Templeton Place i Manurewa, Glendon. Ia, pau lava le mea, o le valaau o le telefoni a Leiataua Savea, ia ma tau atu le mea e maua ai le tatou vai, 021 294 7927. Lucea Anne Anderson. Faatalofa atu, malo le soifua manuia, Merry Christmas to you and Happy New Year. Ae fai mai, o lea e faalogologo mai Samoa, manatua foi lena ua oo atu le tatou tautua i luga o le FM band. So we, people in Samoa can actually hear us on 106.1 FM. Faatalofa atu iā Suliveta Taivale, malo le soifua manuia. So they're watching you from where? Sydney. Merry Christmas to you. Queenie Chadwick, fai mai. So they're watching you from Mexico, and I love your show. Talofa e. Ia, manuia atu o le Kirisimasi ia te oe, Queenie Chadwick, o Tila Lauano, mai mo atu matalie atu foi nei Manurewa. Ia, lelei. Sula T, talofa Sula, ua, fai mai, o le matou te mafuta atu from Sula mai, Tūtū Noa, Safotu i Savaii, talofa e. I lo tātou aiga, ia vaavaai la e. O tātou aiga uma na, mai ia i le malae i Paomaama, Avaava Tuna, Afulautoi, o Lalofau, seia oo mai i le maota i Finao ma le fale pofa i Sulamai. O maota uma ia o le aiga Sa Levea faapea foi Saumalau, ia ma Sao e Fa. Ia aea, e leo i le lauga a Lavea, ma le lauga o le ati pouniu ma le faasau. Faatalofa atu le ia taua Peseta Tamalelagi lenei i lo tatou aiga i Safotu i le motu tele i Salafai. Talofa e, faafetai i le mafuta mai. Ia, ua o le tasi la le mea e sili ona faanoanoa ai foi i le tama matua ia Tuilaepa. Ona o le matua o ona tausaga, e leai se faataitaiga lelei ona ia faia. Ae na faamalolo ese ma le Palemene i le aso mulimuli o le Paeaiga lona 18. And that's a bit of a sad transition on the last day of Parliament, o le toe aso nai muamua. Ioe, ta te manatu, ia, e mafai ona tuumamaina i le agaga o le toeaina lea mea. Ae lea ua tatou oo mai i aso o le Kerisimasi ma le tausaga fou. Ae le mafai lava. E oo mai i le aso lenei o la e fai. Galu Kelekolio, alofaaga mo oe mai Kalaesitete. Ma si outou aiga. Malo lava faafetai le mafuta mai. Malia Lata, faatalofa atu. O ai le isi lea ua o fako le toatele alii o tatou lea ua omai i luga. Tufa le tatou polokalame se Poima, watching you from Hawaii. And all the love and mele kalikimaka to all our friends and families in Hawaii. Tama Savaii, talofa lava, malo le soifua manuia. Love watching your Tanoava every Saturday. Tausaga fou, atoa i ai le 27 tausaga talu ona faavae lenei atinae ma lenei tautua i le tatou gagana. Ea, e momolimoli atu ai le agaga faafetai i le toatele o e na latou lagolagoina, ia ma faapena foi ma piiama mai i le tele o tausaga sa taumafai ai le tatou galuega. Sa faia tatou radiothon e nei mafai ona faatele o tatou itula. Sa faia isi a tatou radiothon e mafai ai ona faatau o tatou masini, ia faapena foi isi equipments ma mea faigaluega. Lea la, e ui i le tele o luitau ma faigata sa ui mai ai i le ala, ae sa agalelei le Atua, ma ua faapena foi ona faafualoa ai le soifua tautua ma le malosi e faatino ai pea ia lenei auaunaga i le mamalu o le atunuu. O le uiga la, o le toatele la e soifua mai nei, ua tai 27 tausaga, na fanau mai, ua leva ona i ai le leitio. Faatalofa atu i le Tama Savaii, ia faapea foi ia Seumanu, o lo o maimoa ma ataata mai i inei, mai le pitonuu o Manurewa. Faatalofa atu, malo le soifua manuia. Ia, faafetai foi i le mafuta mai le auaunaga ma le tautua a le siufofoga o Samoa. Ona oo mai lea o lau tala i le mea lea e le mafai ona tuua, e le tuua lava. E le faapea o tatou tau faaleaga i le agaga moni o le Kerisimasi. O le agaga moni lava o le Kerisimasi, o le faamagalo. Maua le loto faamagalo ma le fealofani, ia ma faapena foi ona toe faasaosao mea na sipasipa ma sapasapa ma supasupa. Ioe, le ala la lena ou te fai atu ai, o oe le tama lea o Kanata, o le atunuu o le atunuu loto faamagalo. Ioe. Ana e sau e te faatoese i le atunuu, faatoese muamua i le au aiga o le afioga i le alii faipule po o le Minisita Lagolago, le afioga ia Honourable Toala Tea Peato. Faatoese i le tina o le aiga ma le fanau, le nofo a alo ma le aiga alii. A uma lena ona e faatoese laia lea i le nuu, ioe, i le nuu o Toala. A uma lena ona e faatoese laia lea i le faifeau ma le ekalesia a Toala. Ua outou vaavaai, o la ua tapena ifo le faifeau, ua faateia le faifeau. Tapena lana lauga aua le peau faamavae ma toe sauniga o le toeaina. Ae vaai lou talaoso ma lou kaukalaititi ma lou nofo ma fai lena mea. Na la ua faifai nei, ua oso le fee tu i le mei ae tu ai ma le feefee i lou muaulu. E mataga, uso e mataga. Le a mea e te le vili mai ale ia Tauasavea se i avatu se fautuaga ia te oe, faa-tama ma faa-atalii ia te oe le atalii. A, mea lena e fai. Welle Brown, watching you from Mildura in Victoria, North West Victoria. Talofa e, malo le soifua manuia. O Timula, talofa Savea, watching you from Rewa. Ia faapea foi le tamaitai o Annie Toa, watching you from Melbourne, Australia. Faalogo lelei oe tama lea. Kanata, o le faatoese ma le faasifo. Ioe. Aua e i ai mea tetele lava lena ua amata ona agai mai ia te oe, e lamatia ai lou soifua, lamatia foi lou soifua maloloina. Ae tatau ona e faatoese ma faasifo, faamaualalo i luma o le atunuu, faamaualalo foi i le Afioga i le Palemia, faamaualalo i le Afioga i le Fofoga Fetalai, leaga o se tasi lea o fetu pupula, ae o le toe ulutaia foi lea. Ua leva ona le toe fia sau ia Toala Tea Peato i le Maota Fono ma le Palemene. Ua leva ona le toe fia faipule pe finauina le tofi o lona itumalo. Ae a? O le matuai toa manumanu ua tulei mai ma tuli faamalosi mai e lona itumalo. Sau ina alu i Tiafau. Talofa e i le soifua tautua ma le lē faalogologo tiga. E ui i le matua foi o le soifua o le toeaina. Moaimalae Siafolau from Tacoma, Washington and Seattle. Faatalofa atu ia te oe ma le aiga. Manuia le Kerisimasi ma le tausaga fou ia te oe. Le ala lena, lea ou te fai atu ai nei i le tama lea. Come and make a public apology as you announced publicly on your platform and your social media platform the same. Galu Kelekolio, ia, o lo o maimoa mai i lalo i le aai o Keriso in Christchurch. Faatalofa atu ma faamanuia atu le Kerisimasi. Rhonda Wright, ioe, sao oe. Oh. Aua tasi foi lena tagata e tatau ona alu e fai sana faatoesega. Toalua lea, le aualii ia toalua, toatolu ia limogi ma. Aua e faatoese i le atunuu. E uma loa ona outou faatoese i le atunuu, ona maua lea o le filemu i o outou loto. Ona maua foi lea o le agaga o le Kerisimasi ma le agaga o le Atua i o outou loto. Aua a outou le faia le mea lena, e faapena ai lava ona utia outou i le vai agia. O le a? E mamafa. Ioe. E mamafa i le loto ma le fatu ma le agaga ma le mafaufau. O fea ea a Atua i ai nei mea? Ah. Ia lena la. Faatoese foi le Fofoga Fetalai. Silasila i le mea lea na fai nei e le tama lea. Fai mai, o ai la lea o le a sosoo? O oe le Fofoga Fetalai, tatau ona e faaeteete e au upu e lalafo e Tuilaepa. O le mea lea ua tulai mai foi, Canada is worshipping Tuilaepa like a god. Ioe. Ua matuai tautua ma fulitua ma tapuai lenei tamaitiiti faavalevalea. Ua pei Tuilaepa o sona Atua. Ua le Atua i le Atua i le Tama, le Alo ma le Agaga Paia. But he is like worshipping Tuilaepa as a god. Talofa e. Soli, o loa la fai mai e te tapuai i le Atua e toatasi, ma le loto atoa, ma le fatu atoa, ma le agaga atoa, ma le malosi atoa. Ua na o le Atua le Tama, le Atua le Alo, ma le Atua le Agaga Paia. Oh. Mea lena lea e ala ai ona fai atu ia te oe. Fai se faatoesega, aua e te le toe lilo le toe lanu se mea lava e te agai i ai. Ua faapenei uma atu mata o tagata. Fea e te lafi ai, fea e te alo ane ai, fea e te sidestep ane ai, ae talofa e i le aiga. Faatalofa atu i lou tuafafine ia Fuatino Iosefa, faamoemoe o le manuia lo tatou tama matua. Faamanuia foi le Kerisimasi ia te outou uma ma galuega lelei o lo outou faia, ua umi ai le soifua o le tatou tama. Faatalofa ia Luce Anander, Anderson, talofa lava malo, from Sydney, Australia. Lupe T. Tuileisu, fea le mafuta mai ai. Ia faatalofa atu ia le tatou polokalame. Ia, e le gata i lea, o Mauai Tauti, po o Tauati, talofa lava, malo le soifua manuia. Aua o oe Canada, e te fiu e toe sola, ma e lafi lilo i se mea. Ma le mea tonu lava lena e tatau ona fai. Aua ne i e toe aliali ifo i luga o se faasalalauga po o ni polokalame po o ni mea na. The people have lost their trust, the credibility and the integrity that you never had before, and you continue to be like that as a thug. As a thug. Ioe. E le o se, e le o le F lena fai atu o le thug, o le T-H-U-G. A lea foi la kau mimilo mai e le aualii ia le sepelaga o le mea. Talofa e, tainoino e. Ia lena. Mea la lena e fai atu ai, ia aemaise foi i latou o lo o faavalea i le tama lea, tau ona outou aloalo mamao mai ai. Ioe, tau ona aloalo mamao mai ai. 25 minute ona ta lea o le itula e 4. La tatou o se i ta se pese. Pese o le Kerisimasi. Ah. Faauma atu ai lena mea se i alu le alii lea le po o fea mea e lafi ai ma alu e. O tatou ola e ta muamua le isi pese Kerisimasi lea le ia Taua Savea. Ia, ona omai loa laia lea usu atu loa ma le pese ma ta atu le kitara. E faamanuia atu ai i le loloa o le tatou atunuu, ia aemaise le tatou sauni atu ma le aga atu i le Kerisimasi o le faamanatuina, ia, o le maliu o le tatou, o le toe fanau mai o le tatou Alii Faaola o Iesu Keriso. Talofa Samoa lou atunuu pele, taoto outou paia ma faigata. A o lenei lipine e momoli atu ai moomooga alofa o le Afioga ia Savea Peseta Tamalelagi, le uluai alii o Harrington Lavea, e faamanuia atu ai i le Kerisimasi ma le tausaga fou. E auauna paia a le Atua i so o se fatafaitaulaga, le Afioga i Le Ao Mamalu o le Malo ma le Masiofo, Afioga i le Alii Palemia ma le Faletua, le paia maualuga i le Kapeneta ma le Palemene o Samoa, o aiga, uo ma auga mamae, le Susuga i le Sao Lua, Toa Tosi Malietoa ma Sa Malietoa, le tapuaiga a nai o matou matua peleina, Tagaloa Matua, Ulutalo Lavea Seanoa Lisona, ma le uluai alii Fapale, o uso ma tuafafine, ia manuia tele le Kerisimasi ma le tausaga fou. Soifua o la outou auauna, Seiuli Auai Albert Lavea. Would join me for dinner. Please. No, thank you. You can't stay in there forever. Yes, I can. Fine. Then go ahead and starve! Ow! I am a little hungry. Remember what the master said? Oh, please stop. I'm not a DJ. Siana, Siana. Faapea ou te le iloaina. O lea ou te manatuaina au tusi tusiga. Ua sili ai ona e alu. Alu ma ave o foliga aua le tuina. DJ. Siana, Siana. DJ. Siana, Siana. Upe na fanga i le la. Taafalele pogisa. Alu ma ave o foli aua e te tuina. DJ. Siana, Siana. Sa i pea. Ia lena, the very best of the Nanai Brothers, faatalofa atu ai iā Afi Faamaile, ia, ma le latou aiga i Kalaiestete. Alofa mai ai ia le alii o Afi, o Mauinatu Kilifi, o Lisa Faletolu. Ia, manuia le Kerisimasi ia te outou, ia faapea foi le tamaitai Colleen Torea, ia, manuia le tafaoga pe afai o lo o malaga i Samoa. Colleen, happy birthday, I mean happy Christmas, Merry Christmas and Happy New Year. A prosperous one 2026. O mai lau talanoa a talofa Molivaa and Daisy Apisala, ia aua o le mea lea e fai nei, na o le tele lava o tala ia e sau nei. A, o mataupu e oo mai lava le Kerisimasi ma le tausaga fou, o la e loke lava. Ae ou te fia talanoa, talofa Moli, Molivaa, Molivaa and Daisy Apisala in Melbourne, talofa lava manuia tele lava le, ia le Kerisimasi ma le, ma le tausaga fou. Taele Toalepai Alii Pele, malo le soifua manuia, manuia Kerisimasi ma le tausaga fou, ia le tamaitai o Taimane Pusa. O le vaiaso na se i mavae atu nei, na taualuga i ai ia feiloaiga foi a le Afioga i le Alii Palemia ma le Kapeneta ma Pulega Faatonu o mea nei e tau o kamupani tumaoti ma pisinisi tumaoti a le Malo, the Ministry of Ministry of Enterprises, Public Enterprises, po o le State Owned Enterprises, o kamupani e pulea e le Malo. E 27 ia kamupani tumaoti nei o lo o faagaoioia o ni pisinisi foi lea. O le auga autu ma le faamoemoe o pisinisi tumaoti nei, ina ia latou faatinoina galuega fesoasoani i le atunuu ina ia mafai ona faamama avega, accessible and also to be able to lighten the burden that our people carry in terms of the water resources, electricity, ma isi lava foi auaunaga e taua tele. They become essential services e le mafai ona soifua tagata e aunoa ma le suavai, e aunoa ma le eletise, e aunoa ma isi atinae e tatau ona fai. A tatou o foi lava i le i le a foi i mataupu ia, o le pulega lenei e aofia ai directors and chairman o Taitaifono faapea foi ia Faatonu Sili, board members of 27 Public Ministry of Enterprises, 27 ia pisinisi ma kamupani nei, ae i ai faafitauli e tulai mai ai. O a faafitauli ia? Mai le 27 o faalapotopotoga ma pisinisi kamupani tumaoti nei a le Malo, e tatau ona i ai a latou annual reports. O le a le uiga o le mea lena? O latou lipoti faaletausaga. They must have completed annual reports per year. I tausaga uma. O lipoti nei, e faitau i ai le Kapeneta ma le Palemene ma i latou uma o sui o le Maota. E vaavaai ai i a latou atinae ma galuega sa faatino i le tausaga lea pe ne i ai pe na ausia ni sini sa faatutū e tatau ona ausia i le tausaga atoa. Ae saunoa le Afioga i le Alii Palemia i le aso ananafi, o le faanoanoaga tele lea. E na o le 4 kamupani po o Faalapotopotoga Tumaoti mai le 27 lea na oo mai a latou lipoti, ua uma ona faila a latou lipoti. E iloa ai pe na maua ni a latou polofiti, e iloa ai pe na i ai ni a latou tupe faasili, e iloa ai pe i ai ni taiala ma ni tulafono e tatau ona toe asia ma sui, teuteu, pe i ai ni faiga faavae e tatau ona faavae ma faatu ma faataoto atoa ai lava lea vaega ma lea Matagaluega. O le a faafefea la ona fai le faaiuga a le Malo ma le Palemene ma le Kapeneta i le fiu e faatalitali lipoti faaletausaga nei mai State Owned Enterprises, aua o i o lo o faataoto mai ai le model lea po o se faiga faavae e galulue faatasi ai le Malo o lana kamupani ma nisi o tagata, the private sector. O i e taoto ai le mea lena, o le faiga paaga a le Malo ma isi kamupani mai fafo e malaga mai ma aumai a latou tauofoga ma tagata lautele e fia trade ma invest i totonu o Matagaluega nei State Owned Enterprises or the Ministry of Public Enterprises. A leai la ni lipoti faaletausaga, la faafefea ona iloa a mea ia na fai. Na o le tou usu i le galuega ma totogi outou i tupe a tagata, totogi lafoga, ae leai se outcome, leai se mea. Tulai mai ma le isi faafitauli. E tasi le Matagaluega, ae toatolu Minisita e tali i ai le Matagaluega. Ua le iloa tonu po o ai le Minisita e toatasi e gafa ma le Matagaluega lea. Ua le iloa, e talanoa mai le Associate Minister po o le Minisita Lagolago, ae talanoa mai foi ma le isi Minisita. Ae i ai foi le sootaga o le isi Minisita i le Matagaluega lava e tasi. Ua le iloa la e le i faataotoa lelei Tulafono ma faiga faavae. E le tele o tausaga, 40 tausaga ma ona tupu, tele. E pule lava le tagata i lana faiga faavae e fai ai. Pule foi po o ai le Minisita e talanoa i ai. O i na tulai mai ai le faalavelave o le faiga kegi lea. Ua tele le aafiaga o le polokiki ma upufai o Malo aemaise o le Pati Faaupufai. Ua le faia mo tagata le galuega tautua, ae ua faia ina ia fiafia le tagata ma le Minisita ma le Faigamalo, le Pati lea o lo o tu malo i le taimi lenei. E le o le taimi la lenei lea ou te fai atu ai, ae i lena vaitau. Many ministries and government ministries, the public servants were politicized. Faalogo lelei le upu lena. Most of these staff members and ministries, different ministries, they were all politicized. Faaaogaina vaega faaupufai e faapolokiki ai faaiuga e faia. Faifai kegi, ia ai la mea ia faapea. Afai mo se faataitaiga le NPF, na le vili atu lava o oe e taitai i le taimi lena, tusa pe leai se fanua e faamau ai lau aitalafu ma lau nonogatupe la e fai. Ring, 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 ding, ding, ding. Le, e le tama lea ua alu atu, a, lea ua okay atu ia te au. A, ua outou vaavaai i. Faataga ifo le loan a le tama lena lea ua okay atu au. Ioe, se alofa ifo i ai leaga o se tamaiti o le matou aiga ma le a. Do you see? These are the prime examples of what went on behind the scenes many, many years ago. Ma e i ai foi le talitonuga o le mea foi lena e ala ai ona mumusu isi tagata ia e talanoa soo ma, ma taumafai e tulei ese Tuilaepa aua ne i toe taitai. Aisea? Leaga e tele le fesoasoani a le toeaina lea i tagata uma lava nei. Le ala lena e ala ai ona uu faapea e Tuilaepa ua o tagata nei toe alu atu ma isi lima i lalo uu atu ai ma isi mea la i lalo. Choke them in both hands. Nobody is there. Nobody dares to talk or go against Tuilaepa's will. I'm telling you. That's exactly what's been said i le fonotaga lea na fai nei. Politicize the public servants. Faaaupegaina i le faapolokikiina o lagona o tagata. Ua outou vaavaai lea i ai. Mea na na tupu. E taunuu mai le faigamalo fou, e le mafai ona galulue faatasi ma faauluuluga o Matagaluega ua 40 ma ona tupu tausaga o i lalo o le vaaiga a Tuilaepa ma le HRPP. Lea la ese le manaia o le saunoaga a le Susuga Laauli. E taui oe e le Atua, taui oe e le Malo i lou mata'u i le Atua ma le faia o le amiotonu ma galuega ina ia manuia tagata lautele o le atunuu ae le faamalieina ai le taitai o se Vaega Faaupufai ma se Pati Faaupufai. Do it for God and the people, not for any political party or any political affiliation to be satisfied. Aua. Fai le aua foi lele le fine foi lele o ai foi. O Maili, o ai foi o ai foi Faatu, e po o ai. Lena iloa loa ua ua atagia, ua laumanuia o le a i ai le tagi faasaga ia i laua i le la polokalame foi lea o le fale o Piiga ma Satani. Ae vaai la le ee a le fafine lena na fai i le la polokalame i le isi Aso Sa po o le a le aso na fai ai. Mai, aua! Aua! Aua, aua, aua ua lava. Ah. Oe toe ave tou mea na i tua. Aua! Aua ne i tago mai se isi i totonu o le mea. Ae a? Matua masofasofa ma maanuminumi i faiga o le faamasinoga. Ah. Le mea la lena lea e fai atu ai nei. Outou o e o lo o galulue mo le Malo, o outou o maamau o le eleele, o outou e tua i ai le galuega a le Palemene, Kapeneta ma le Malo. A ua e le fia galue, a ua e fia alu e te polokiki, faamavae. Tele alo ma tama fanau a Samoa ua aoaoina ma o lo o i ai o latou tomai ma agavaa e omai ai e faatino ma le faamaoni mea ia. O le tiute. The purpose of the SOE, the Samoan State-Owned Enterprises, is to serve the country, is to develop the economy to be sustainable, is to enjoy and accept partnerships with the public-private partnerships to be order to allow these partnerships to flourish. Secondly, to become traders and to become investors i totonu o le o le li'o lea o le atinae o le tamaoaiga o le atunuu. Lea ua i ai le TOS, UTOS, le unit o le tausi mavaega, le ACC, le lea ua i ai ma le tatou NPF. Faatalofa atu Junior Seville, malo le soifua manuia. O Taimane Pusa, Fepuleai Elizabeth Firo, talofa lava. O Taulauniu Sauvao, malo lava le soifua manuia. Watching you from Mulifanua. O Kaema Vailuutai ma Faleasiu ma Aiga. Talofa e. Malo le soifua manuia. O Feai Samoa. Watching from where, a Feai? A ta'u le Feai Samoa, lona uiga ua sili, a faa-Samoa le wild Samoa. Faatalofa atu alii Esau Moores, malo le soifua manuia, Esau Tofa Moores, ia faapea foi mai manaia pesepesega. Ae a pe a toe kakasi mai lava sau pese savea, fai atu lelei. O le a ou alu atu la i lalo i le malologa lea, ou foi mai loa taalo ma le pese tatou te taumavae ai i le afiafi lenei ma le aoauli lenei o le Aso Toonai ua taualuga i ai faiva, ia, ma ua faapena foi ona moto ai le agatonu, ua mativa le fau, papau le laulau, o le a faasavali ai alu o le ava. Ah, i se taimi lata mai. Fai mai ia, fai mai le tala a Misikele, Misikele Mete, mai te iloa se mea. Sao lelei lava oe, maumau ou alofa i lena alii lakou ia. O le leva ona, leva ona tatau ona pa ai se mea ma sau i la aso. Ah, ia, ae tatou te maua pea le loto faamagalo. Ah. Ae o e fai le mea sao. O e fai le mea sao. O e fai le mea tatau ma le mea amiotonu faatoese i le atunuu. Ia, ua tasi lea tagata e ou te matua talitonu e tatau ona fai foi sana tala e faamaualalo ai ma faasifo i le atunuu. Tagata ia na fai mea paaa mai lava i le taumafaiga lava ina ia faatoilalo le faatuatua i le Atua Samoa ua tasi. O tala, tusa, o lea o le a fai atu sao lau tala lea. O le mea matautia lava lea e ala ai ona tupu le feinoinoai ma le faatautee ma le fetotoai ma le lē mautonu ma le felauai o tala mataga, le taufaaleaga faaaogaina o le social media ma faaaogaina o media sa lauvaega ia, o le loto e mafua mai ai. O le fatu ma le loto ma le agaga ua le mafai ona taofiofia le mea e tau o le loto leaga. O le loto bad. E a la ona mafua o le mea lena? Ona ua e le ausia le mea ua ausia e le isi tagata. Ua le e uuina le pule ua uu e le isi tagata. Ua le faamalieina lou loto i le mea sa e mafaufau e te maua. Ae paga lea, ua le maua. Ua e le pale, ua e le ula, ua e le titi. Ae a? Kaumatala atu le iele. Ah. Upu sao a upu na. Ona ita loa lea o le loto. Ua tiga le loto. Ua le ausia, ua le maua, ua le opo, ua le uu. Ah. Ua le tofo i ai. Ua le toe i ai i totonu o le lio e fai ai tonu ma faaiuga a le atunuu. He's no longer considered and be part of the decision-making group. A o tagata la ia ua latou uuina le pule lea, ma tofo i ai, ua pale ai, ma ula ai, ua titi ai. Tagata la nei o lea ua feita i ai tagata, aemaise lava le aualii. O le mea lena e ala ai ona leaga. The false alarm of the expectations. The expectations were so high above the effort. Tusa o tagata nei, na latou matuai talitonu e le lavea lo latou tumutumulima i se mea. E omai e uu le sempili, E uu atoa le tofi ma le malosiaga. Uu le pale, uu le ula, uu le titi. Ae a? Talofa e. It was never meant to be that way again. Silasila le Atua. Vaavaai le Atua. Mimilo i le Atua, loto ma agaga o tagata e ona ia le pule, faatino le tou pule. Le a le mea e fai i le tou pule? Fai le tou palota. Aumai nofoa i totonu. E le aumaia ni fuainumera. E faitau le palota ma le filiga a Samoa i le tele o nofoa e manumalo mai ai se Pati Faaupufai. Not the number of people who voted for what? Rubbish. Samoa's system of election and general election is first past the post. O le solofanua e muamua i luma ia fulufulu o le isu la e piko i luma e mua ai fulufulu o le isu. Nena, a eo. Ia na o tomumumu ai a lea ma feita latou ia latou. They're angry and mad at themselves. What did we do? How did we come this way? How did we ended up this way? Na faafefea na tupu le mea nei ia tatou? Tou te le i tapena. Vaivai ma mama'i le tou mili e le iloa, momoli le tofa, ma tauanau le finagalo o le atunuu. E le iloa saili malo, e le iloa saili tofa, e le iloa aoao malu le manogi o finagalo ma le tofa a le atunuu, o mea e fia faalogo i ai ma mea e tatau ona fai mo le atunuu. A ia. Ia lena la ia, lea la ua maea le fonotaga lenei, uma na fono le Palemia ma le Kapeneta ma faauluuluga uma a le Malo. Uma na fono le Palemia ma le Kapeneta ma le asosi o fomai atoa a le atunuu. Tausi mai pasi, tausi soifua, alii ma tamaitai fomai ma le aufaigaluega. Uma na feiloai le Palemia ma le Kapeneta ma le mafutaga ma le faalapotopotoga o pulenuu uma o le atunuu ma itumalo e 51 faatasia ai ma sui o le itupa o Tina ma Tamaitai, sui pulenuu. Lea la ua faagasolo mai nei i suiga ma le Afioga i le le Afioga i le Palemia faatasi ai foi ma Minisita o le Kapeneta, o pulega ia o itutino tumaoti o le Malo. The Prime Minister and Cabinet meets with the directors and chairmen and members of the board of the Public Ministry of Enterprises, the state-owned enterprises. Faatalofa atu i lou uso e Feti Harder, ia ma le tamaitai o Linda. Talofa Linda, malo le galulue i lenei aso, faafetai mo le faaaloalo i le po anapo. Faapena foi ona alofa atu mo le uso ia Lui Kunwaiu, ia ma le toatele o le aufaigaluega lena a le Teagle Chicken i Bruce McLaren. Faatalofa atu foi o le kamupani pisupo lea na ou mafaufau i ona, lea ua ou iloa nei, o Macmillans Industries. Faatalofa atu ia te outou uma, o le au ai pisupo la i o ma le au ai moa i le isi itu. Ia, malo. Ai foi ua lua see atu i lua seetaga malu a Feti ma lau susuga Sua, ia ma lau afioga foi Teua Ililo ma lau afioga foi i le tamaitai o le Maota. Tulu Lautu ma Teua Ililo, ia ma le susuga ia Sua le Gau Faafeko, ai ia la apa ma la fagu i le aoauli o le Aso Toonai. Ae o tatou foi lea la seu i fanua. Ua lava ia mea. Ua lava ia mea. Na ou alu lalo, fai tasi mai lava le iputi, ona i galo ia te oe. Manatua foi. O aso malolo, o aso lava e tele ai le ai ma le inu. O le ioe foi lea mea. Ai. Latou le pusa aisa, ai. Alu age i le ogaumu, ai. Alu i le pantry, ai. Ia, e uma ifo aso malolo, o isi ua matua tetele le la popoa o tino, ia ae faapena foi, ua amata ona mamai i le mea o le aai, aai, aai. Tele o meaai e maua mai ai gasegase. O lo o tuua ia le atunuu nei e tatou faleoloa na e lua, 13 Leppington Road i Otara, e toe foi mai i le isi 3 vaiaso i latou sa vaaia le tatou vai i ina. O le isi a tatou maketi ma le tatou faleoloa, 22 Templeton Place, Glendon e Manurewa, o lo o malaga foi ia Nive ma Sianatama ia Mareta. Ia, a o lena e i ai le telefoni o Leiataua Sefea. Vili sao mai lava. Ia, ona e sau laia lea. O le 021 2 94 79 27, 021 294 79 27. Manuia tele ia lenei aso tatou o e ta le pese lea. Foi mai. Ta le pese a Leiataua Sefea, tatou taumavae ai i le aso. Ina ia e fo'i mai so'u toe te patasi. Ia lena, Uaino ma le aufaipese lena, ia, e taualuga atu ai ia le auaunaga ma le tautua i lenei aso Toonai. Ia, o le aso Toonai mulimuli, mulimuli foi lele a o le i oo i le Kerisimasi. Manatu o le a seu i fanua ia le faatautaiga o lenei aso. Faafetai atu i le atunuu, ia, mo le taimi foi sa faaavanoa mai e faafofoga, ia, faapena foi ona maua le ata, maua le fiafia, ma ua e malamalama ai i mea ia sa tutupu. Alaska, Anchorage, o o i Tacoma, Seattle, Washington, ia, faapea foi ia sitete eseese uma lava, Las Vegas, California, the south of the bay, San Francisco, Salt Lake City, Utah, o tatou aiga i Hawaii, ia, faapea foi le atu Asia. E i le uso ia Moose ma lana faasoa mai i le i Malaysia. Faatalofa atu i ai. Ia, faapea foi ia le tamaitai o Generity, pe a sao lena, from Seattle, Washington. Ia, faapea foi ia Hansela. Malo le onosai. Watching you from Alaska. O le a tatou o e ta le pese. Le pō filemu. Ia, ona tatou taualuga ai lea. Faamagalo se leo o le auauna. Ia, faafoi mai upu a le Leiatau Savea. You have a wonderful weekend. It's such a beautiful weather here for us here in Auckland, New Zealand. Silent night, holy night, all is calm, all is bright. Round young virgin, mother and child, holy infant, so tender and mild, sleep in heavenly peace. Sleep in heavenly peace. Sleep in heavenly peace. Ia lena Samoa, faamaea ma taualuga atu ai le tatou polokalame i lenei aso, nai pesepesega o le Kerisimasi, ia, ma momoli atu ai alofaaga ma faamanuiaga. Manuia tele le Sapati i le aso a taeao, tatou feiloai i le aso Gafua i le Gagaifo Faiva. The final leg of the run to the Christmas festive season 2025 is coming to a close. And let's say welcome 2026. Feiloai i le vaiaso fou, manuia e vaga ma tafaoga o le afiafi nanei, taligasua, faapea foi osiga-taulaga, le tapenaina o le lauga a le faifeau ma le upu folafola i le aso a taeao, ia faamanuia atu le Atua ma ia musuia. Ma utu mai le lagi le tofa paia a le aufaigaluega, feoi o le lagi, ia faapea foi le paepaesina o le talalelei o le Aiga Sa Levi, ae a tama ma tina matutua o le atunuu. O tatou taitai faale-Malo, e le gata i Samoa ae faapena foi lenei atunuu i lau Afioga i le Konesula, le Faletua, faapea foi lou auvaa ma ou malu autafa, le aufaigaluega atoa. Le Afioga i le Faasisina Toleafoa Afamasaga Faamatala, ia, faapea foi lona auvaa i Wellingtone ma le tamaitai o lo o tua i ai le galuega ia Pauline Schmidt, ia ma le uso ia Tino ma le aiga, le fanau. Faamanuia atu le ia Tauasavea. Tatou aiga o Tu ma Salalau i tafa e fia o le lalolagi. Agalelei atu le Atua ma ia saogalemu ma maua le filemu. O i latou uma ia sa tatou vevesi ai ma fai foi i ai tala, ona o latou uiga paaa. Amata mai ai taitai o le Malo seia oo mai i le media, oo mai i tagata lautele o le atunuu. Ia a pe a sui ia tou amio? Ah. E a pe a sui ia tou amio? Tou te lē manatu lava i se suiga o le 2026. O le pese le ia taua savea o le nofo toatasi. Ia e faamanuia atu ai ia te oe. Ia faapea foi lenei foi faaiuga o le vaiaso. O tala ma upu na e uiga i o tatou tagata ma latou mea sa fai, pe lelei pe leaga. Ah. And those are the stories about our people today. What they said and what they did, whether it was good or bad, up to you. Frank Alakuna Sheck from Christchurch. Talofa lava uso. Ia alofa atu foi mo oe. Ia, faapea foi ia Na oi le tagata lea ou te vaavaai atu. Le tagata lea e suafa ia confused. Oh, ka manaia foi le, le leo lea i latou ia, a, le igoa o le isi alii. O Suli Seufale, ia faapea foi Esau J. Moores ma i latou uma lava. Le pese lea a le Iataua Savea. Faanofo filemu ai oe, nofo toatasi aemaise le tinā na tusia le pese ia Vaitupu Tofaeono a, mai i nā i Salt Lake City, Utah ma le tamaitai Emma Jane Lawson. Here we go. While you look after yourselves, soifua ma ia manuia. Oʻu nofo toʻatasi mafaufauga e ua sautualasi le alofa e mo oe ua pei o se maʻi. Auē le laʻi se i agi mai si ou leo e tafia faalogo i ai La'u pele ea po o fea oe i ai. Lalolagi puaoa ma le malulu Ua sola le la fasulusulu Ugai o foliga e ua mou atu Pe ana e la talata mai Se fusi au ma e fai mai La'u pele ea Ua sili oe le vaai. E moni ai o Solomona o vai e tele le tineia le alofa e sou le sami ma le ao e fetafea'i. Le timuga e se i tō mai ua ou galala i le fia inu vai. Fai mai e sau tala po o a'u pele ai. Lalolagi puaoa ma le malulu ua sola le la fasulu.